Babengi biso nyonso, yaka soki oza na moyen. Ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville, oyoki kaka, yaka. Présence ya yo ya moto ya Brazza eza nécessaire. Présence ya moto ya Angola eza nécessaire. RDC, nécessaire. Toyokani, hein? Jamais tokabola. Kuna mpe tovandaka, kolobaka te que, ah, nga naza Congolais ya Brazza, ah, nga Congolais, kokabola te. Na lingomba, frontière ezali te. Frontière ezali? Mabota nyonso, tozali kaka moto moko. Soki okaboli, na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo, ah, mais oyo ya se ya motema, ah, nga nakaboli oza Angolais, ah, nga nakaboli oza Congolais ya Brazza, oh, Congo, RDC, non. Soki osali bongo, obebisi. Pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique, mokili mobimba. Alors, soki tolingi tosala mosala wana nde ekolongisa biso. Mokili moko, bongisa yango. Kimia tosengi entre le Congo, le Zaïre, l'Angola. Na mikili nyonso tolingi nde tozala na biso kimia. Surtout biso bato tokumi, tozalaki na biso esika moko, mais monguna ayaka kokabola biso. Le Congo ezali Zaïre, Zaïre ezali Congo ezali Angola, Angola ezali Congo, ezali Zaïre. Tika te okumisama na Nkolo, na seko, na nzutu mpe na milimo na biso. Kimia na kati na Afrique mobimba, Europe, Amérique, Asie, na Matei. Nous avons vu sa lumière, qu'il nous fasse vivre son bonheur. Vous, vous avez toutes les chances. Mais tout d'abord, on peut vous nommer avec n'importe quel titre. Mais si vous ne vous connaissez pas, qui êtes-vous ? Vraiment, vous ne ferez rien. D'où est venu l'homme noir ? N'oubliez pas ça. Mpo ete totambwisa mokili mwa biso ndenge Nzambe apeseli biso yango. Kasi mpo na ntina l'orgueil, il faut ngai. Moto wana ye te. Ye kuna ye te. Il faut ngai kaka. Soki tosali ndenge wana nde ngai kaka, moyen ezali te. Toyeba malamu ete oyo mpe azali Nzambe lokola ngai moko. Soki topesani na ndenge wana kilo, en tout cas, Tata Nzambe na Nkolo Yezu Molimo Santu akosepela biso. Sinon, na tokosenga kimia na kati na mokili mwa biso. Na kati na Afrique, mpasi ezali. Na kati na Afrique, mpasi ezali. Mpo na nini? Mpo na bozangi eloko wana. Toluki bokonzi bwa likolo liboso te. Tokolukaka yango solo, pamba te totondi na banganga-Nzambe ya ndenge na ndenge. Ba spécialistes batondi. Kasi, pamba te tosi tomesani kolataka biloko ya bango, banda ntango wana tozalaka bamumbu. Toyebi na biso kotanga français, koloba français, koloba minoko ndenge na ndenge, wana tokanisi ete tokoki. Tokoki te. Eloko ezangi biso. Ntima i tata Simon Kimbangu Kiangani. Lumbu kia vauka, lumbu kia nene, dimanche, batata, bamama, towuti bandako na biso, tokokisi liloba ya Nzambe, tomati na esika ya bule. Tozala disposés mpo ete toye epai ya Tata na biso. I mu diau ntete twavanga mamo, tulombele nkunga wa bantu babonsono, comme dirigeante. Landila buna, tokobenga mama Tukuka Masamba po afongola biso libondeli. Nsilwa Nzambi, buka nzila, mu kimwana kiame. Telamese salu kia Ngunza Nzambi. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi mba, mbangi twavuluka, mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi mba, mbangi twavuluka. Vuvu kiame, un, deux. Vuvu kiame, mu Nzambi a moyo, ke mu wantu a nza ko. Wantu konso vangwa kia nza yayi. Vuvu kiame, mu Nzambi a moyo, ke mu wantu a nza ko. Vangwa kia nza yayi. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka, mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka, e mu kieleka, mu kieleka, mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. Twavuluka. Ngeye kwame, un, deux. Ngeye kwame, mbe uvangwa, wena bonso mono. Nga uzeye fulu usinga kwenda. Ngeye kwame, mbe, nga uzeye fulu usinga kwenda. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. Tusadile salu kia Nzambi mu kieleka. E Nzambi mba, mbangi twavuluka. Tusadile salu kia Nzambi mu Papa Simon Kimbangu Kiangani, Tata Mwanda Luvila. Wizidi diaka, mpasi vo bavana muntu moko, mbanu nya. Dia ntete ndo tutomba kadi twena bantu, tusadidi bilumbu sambanu, tudieti, tumweni, tuvovedi. Papa mamingi tusadidi, ka mayangidi mfumu kiaki mazulu. I dina tekelo ta kubokila, tuka twizidi ni papa, muna zinzo, tulombedi ndoloki. I dina lumbu kia nsambwadi, twizidi papa, mpasi vo tawa mambu maku mana makuba, twizidi mu lumbu kia unu. Tuka kuna Yerusalemu, mwa monso mwa bana baku, tuvukeni papa, otutadidi lokula kiaki nga, mu nkembo tufweti kala beto ba kimbanguiste. Kansi papa, nge wisidi diaka mu mbandu yayi, vutukidi diaka mu kutulonga. Kadi tutudidi matadi mu ntima mieto, makutu meto tuteki. Ka tuzolele wa mambu maku ko. Nkenda za nge katulonga za mbandu ka mbandu. Papa, ndoloki nkumbu nsambwadi, nsambwadi, nkumbu nsambwadi. Ngeye wisidi, wele kuna Lubumbashi, wasadila 30 ans de prison. Ubaka nitu nkaka Bintembo, kotisi mama Mwilu, wele kuna Kimbata Kulozi. Papa, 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 nki tulenda kusonga kina kuzeye nge? I dina Nzambi a nkenda, Nzambi a bumakasi. Ndolo itaka tweti lomba. Bika lumbu kia unu, papa, kota muna kati ka ntima mieto. Matuwa, papa, makala nto. Kansi na makukula bonso maza ko. Tala mpi tata nlongi telamene ku ntwala. Yandi muntu. Umvwala, papa, mpasi mana si katukisa matuka ku ngeye. Beto mpe si tuwa, papa, tula ntima mieto disponibilité, tukifimpa. Okello, Dieu le Père, du Fils, Papa Dialungana Kiangani, le Seigneur Jésus-Christ, le Messie Sauveur, et de Papa Diangienda Kuntima, Dieu le Saint-Esprit, en la personne de sa divinité, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Tokozwa mikanda na biso. On va prendre la Bible, le document sacré, pour lire le psaume Nkunga Dawidi. Nous l'avons choisi en son 8e, au verset tout simplement 5, un seul verset. Bokolimbisa ngai, mono ndinga ya mono Kikongo. J'espère que chacun de nous a apporté son document sacré. Donc, nous serons mu kintwadi, muna tanga mambu mama. Donc, vous allez ensuite suivre. Donc, c'est le psaume 8 au verset 5. Lisons au nom de la Sainte Trinité, Papa Kisolokele Lukelo, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, en la personne divinité de Simon Kimbangu Kiangani. Fiuma fisidi, nga wamvangila bonso Nzambi. Ngeye wamvwika nkembo ye nzitusu. Muna zola kwa Tata Kisolokele Lukelo, Tata Dialungana Kiangani, Tata Diangienda Kuntima, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Lokola kifwene, vous avez remarqué que mon texte de lecture était très court, parce que je sais que nous, les enfants d'Israël, la photocopie ajustée, on va devoir maintenant chanter ce psaume-là comme il se doit. Donc, ordre, ndenge toyembelaka kaka, oyo bazali disposé, tobanda kotanga. Mpasi na biso bamvwala, oyo etieli biso kino liwa. Mokili bozali kososola yango te, bana. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akozanga, azangi libela. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akolonga, alongi libela. Mpasi na biso bamvwala, oyo etindi biso kino liwa. Mokili bozali kososola yango te, bana. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akozanga, azangi libela. Kasi bino bana na biso boyebi bilaka oyo. Oyo akolonga, alongi libela. Bilembo, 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 bilembo. Bilembo, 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 bilembo. Bilembo, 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 bilembo. Satana azali kotia bana na ye bilembo, po ete tango na ye esili esuki ye. Kasi bino bana na biso bozala na mayele, po ete tango na ye esili ekoki ye. Satana azali kotia bana na ye bilembo. Oyo akolanda ye akobika. Mwana Afrika telema. Ntango, ntango ya Kimbangu na bana na ye. Ntango ya Kimbangu na basali na ye. Oyo akolanda ye akobika. Satana asuki ye. Satana asuki ye. Satana asuki ye. Lifelo mpaka na ye efongwami. Asali masomo akabola lingomba oyo, kasi akoki te. Nzambe akotikala se Nzambe. Asuki. Satana asuki ye. Satana asuki ye. Satana asuki ye. Lifelo mboka na ye efongwami. Asali masomo akabola lingomba oyo, kasi akoki te. Nzambe akotikala se Nzambe. Ntango yo, ntango ya Kimbangu na bana na ye, ntango ya Kimbangu na basali na ye, oyo akolanda ye akobika. Mwana Afrika telema. Ntango ya Kimbangu na bana na ye, ntango ya Kimbangu na basali na ye, oyo akolanda ye akobika. Mosala monene Nkolo apesaki nga, ya kobikisa libota oyo ebunga uta kala o mokili, libota oyo ya bayindo, libota ya elaka. Mosala monene Nkolo apesaki nga, ya kobikisa libota oyo ebunga uta kala o mokili, libota oyo ya bayindo, libota ya elaka. Nandimaki mpasi nyonso mpo na kaka yo moyindo omonana kati ya mabota manso ma mokili, moyindo osikolami. Nandimaki mpasi nyonso mpo na kaka yo moyindo omonana kati ya mabota manso ma mokili, moyindo osikolami. Loposo ina, sepela na ekeko yo okosala makamwisi. Kasi tika lolendo. Tika lolendo, ososola Nzambe na yo, lobiko ezali na ye. Loposo ina, sepela na ekeko yo okosala makamwisi. Kasi tika lolendo. Tika lolendo, ososola Nzambe na yo, lobiko ezali na ye. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Loposo ina, sepela na ekeko yo okosala makamwisi. Kasi tika lolendo. Tika lolendo, ososola Nzambe na yo, lobiko ezali na ye. Sepela moyindo. Loposo ina, sepela na ekeko yo okosala makamwisi. Kasi tika lolendo. Tika lolendo, ososola Nzambe na yo, lobiko ezali na ye. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Moyindo sosola, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. suka, moyindo sosolo, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde ye suka, moyindo sosolo, Kimbangu Nzambe mosusu azali te. Ye nde suka. Muna mvidisa mameme ma se. Kimbangu Kiangani Mwanda Ludi wavelela. Tubaka diaka nkanda moyo, prenons donc à nouveau notre document sacré, communément appelé la Bible, pour lire cette fois-ci les interdits humanitaires ou la manière d'être de l'humain sur terre. Nous avons tiré cela dans les livres d'Exode, chapitre 20, du premier verset jusqu'au 17e. Lunsila nlemvo, nkanda wa moyo wa mono mu Kikongo wenina. Nsidi vuvu vo beto babo twena ye nkanda eto. J'ai espoir que chacun de nous, en venant au culte dominical, nous avons notre document sacré. Donc nous suivons au fur et à mesure le verset que moi je vais lire dans la langue d'Éden, dans le kikongo. Twatanga muna nkumbu a Tata Kisongi, Tata Lunga, Tata Ngenda Kuntima, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Premier verset. Nzambi wavova mambu mama mamo, wata. Deuxième, vo nzole. Mono i Yave Nzambi aku, yakuvaikisi mu nsi a Ngipiti. Mvutu diaka fulu kina. Je reprends donc cet endroit-là, parce qu'il y a un mot qui m'interpelle. Mono i Yave Nzambi aku, yakuvaikisi mu nsi a Ngipiti, mu nzo a kinanga. Trois, tatu. Kukalani ye nzambi za nkaka ye mono ko. Quatre, savo ya. Kukivangilandi kiteki ko, ka kifwani kena lekwa kena mu zulu, vo lekwa kena vava ntoto, vo lekwa kena mu langu ku nsi a ntoto ko. Tanu, savo cinq. Kufukamanandi bio vo sadila bio ko. Kadi mono Yave Nzambi aku, i Nzambi a kimpala, ivutudilanga mambi ma mase, landu mu bana, nate ye mbandu ya ntatu ye ya ya, mu bau bakumbelanga. Au sixième, savo sambanu. Kansi ilemvukilanga nate ye funda dia zimbandu mu bau bakunzolanga ye kebanga nsibudusu zami. Nsambodia, i savo sept. Kusadilani nkumbu a Yave Nzambi aku mu nkatu ko. Kadi Yave kana nungisa muntu usadilanga nkumbu ani mu nkatu ko. Nana, i savo huit. Banzila lumbu kia lumingu, mpasi wakeba ko kia longo. Neuf, i savo vwa. Una sala lumbu sambanu, ye sala salu biaku biabio. 10, savo 10. Kansi lumbu kia sambanu, kansi lumbu kia nsambodia. On est au verset 10 là, s'il vous plaît. Donc, 10. Kansi lumbu kia nsambodia i lumingu lwa Yave Nzambi aku. Buna, kusalani salu ko, ka mwana aku wa bakala vo mwana aku wa nkento ko, ka sielo kiaku kia bakala vo kia nkento ko, vo bulu biaku ko, ka nzenza mpe ko wena yaku mu ngudi a mielo miaku. 11, savo 11. Kadi mu lumbu sambanu, Yave wavanga zulu ye ntoto, ye mbu, ye biabio biena mu biau. Kansi wavunda mu lumbu kia nsambodia, i diau Yave wasakumuna lumbu kia lumingu, wabieka kio nlongo. 12, sa vo 12. Vumina se aku ye ngudi aku, mpasi wazinga lumbu biabingi mu nsi ina kuvana Yave Nzambi aku. 13, sa vo 13. Kuvondani ko. 14, 14. Kuyangani ko. 15, 15. Kulamulani ko. 16, sa vo 16. Kutani kimbangi kia luvunu mu mfinangani aku ko. 17, enfin. Kuzininani moyo mu nzo a mfinangani aku ko. Kuzininani moyo mu nkazi a mfinangani aku ko. Ka selo kiandi kia bakala, vo selo kiandi kia nkento ko. Ka ngombe andi vo mpunda andi ko. Ka lekwa nkutu kia mfinangani aku ko. Mais je remarque que dans la communauté, certains n'ont pas la Bible, donc j'ai le devoir de quoi, de pouvoir lire la langue de Molière. Certains n'ont pas leur Bible ici, étant donné que c'est pas tout le monde qui a le privilège de comprendre la langue d'Éden, le kikongo. Alors, le devoir m'incombe de pouvoir lire dans la langue de Molière. Donc, je disais, c'est dans le livre d'Exode. C'est le deuxième livre de notre ancêtre Moïse, notre prédécesseur. Nous lisons donc au nom du Père, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, l'Esprit de vérité, sa divinité, Tata Kimbangu Kiangani. Alors, Dieu prononça toutes ces paroles en disant : Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras pas de statue, ni de représentation quelconque, de ce qui est en haut dans le ciel, de ce qui est en bas sur la terre, et de ce qui est dans les eaux plus bas que la terre. Au verset 5, tu ne te prosterneras pas devant elles, et tu ne leur rendras pas de culte, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit la faute des pères sur les fils, jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent, et qui use de bienveillance jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne tiendra pas pour innocent celui qui prendra son nom en vain. 8. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Eh ben, tu feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui réside chez toi. Car en six jours, l'Éternel a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Et il s'est reposé le septième jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos. D'aucuns disent sabbat. Donc le jour du sabbat ou le jour du repos, c'est la même chose. Et l'a sanctifié. Au 12e verset, il est dit ceci : Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans la terre que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Tu ne commettras pas de meurtre. Tu ne commettras pas d'adultère. Tu ne commettras pas de vol. Tu ne porteras pas de faux témoignage contre ton semblable. Tu ne convoiteras pas la maison de ton semblable, autrement dit prochain. Tu ne convoiteras pas la femme de ton semblable, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni rien qui soit à ton prochain. Ce sont là les 10 interdits que Papa Kisolokele, à l'époque appelé Yahvé, dicta à notre ancêtre Moïse. On a ainsi lu au nom du Père, Papa Kisolokele Lukelo, Papa Dialungana Kiangani le Fils, le Messie, et le Saint-Esprit, Papa Diangienda Kuntima, en la personne de sa divinité, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Nous allons cette fois-ci passer au second tour de chant dans l'ordre habituel. À vous les choristes. Au verset 5, tu ne te prosterneras pas devant elles et tu ne leur rendras pas de culte, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit la faute des pères sur les fils et qui use de bienveillance jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel. Maloba ya Mfumu a Nlongo lelo eningisi mokili, lokola litanga ya mvula ekwei kati na ebale. Bato bakomi kososola. ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Bato bakomi kososola ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Maloba ya Mfumu a Longo lelo eningisi mokili, lokola litanga ya mvula ekwei kati na ebale. Bato bakomi kososola ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Bato bakomi kososola ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Maloba ya Mfumu a Longo lelo eningisi mokili, lokola litanga ya mvula ekwei kati na ebale. Bato bakomi kososola ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Bato bakomi kososola ete azali Nzambe, Diangienda Molimo Santu. Diangienda afingamaki, magicien, ndoki mpe moyibi, na ntina ateyaki liloba ya Nzambe o mokili. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Diangienda afingamaki, magicien, ndoki mpe moyibi, na ntina ateyaki liloba ya Nzambe na mokili. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Diangienda abwakamaki mabanga na bato ya mokili, na ntina ateyaki liloba ya Nzambe o mokili. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Diangienda abwakamaki mabanga na bato ya mokili, na ntina ateyaki liloba ya Nzambe o mokili. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Tala lelo, mpasi eyeli biso, bandimi mpe bapakano, tozali koluka Nzambe. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Tata Mfumu a Longo, biso bana tobeleli yo, mokili moningani, tozangi kimia. Opesa biso yango tosepela. Tata Mfumu a Longo, biso bana tobeleli yo, mokili moningani, tozangi kimia. Opesa biso yango tosepela. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Limbisa biso bana na yo, Tata Mfumu a Longo, Tata. Tofingaki, totiolaki nkombo na yo solo, toyebaki te. Nzoka yo nde Molimo obombamaki biso, Tata. Lelo tososoli yo. Limbisa bana na yo. Yokela biso mawa, limbisa, limbisa bana na yo. Pesa biso kimia. Limbisa bana na yo. Limbisa biso bana na yo, Tata Mfumu a Longo, Tata. Tofingaki, totiolaki nkombo na yo solo, toyebaki te. Nzoka yo nde Molimo obombamaki biso, Tata. Lelo tososoli yo. Limbisa bana na yo. Yokela biso mawa, limbisa, limbisa bana na yo. Pesa biso kimia. Limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, yokela biso mawa, eh, eh, mawa. Toyekolela na yo, Mfumu a Longo, mokonzi ya bana. Tala ndenge tozali kokufa, mawa, nzala, maladi o mokili, bitumba o mokili. Nani mosusu akosunga biso? Tata, se yo. Tata Mfumu a Longo, limbisa bana ba yo. Biso bana tobeleli yo. Oh, Tata Mfumu a Longo, limbisa bana ba yo. Biso bana tobeleli yo. Oh, Tata Mfumu a Longo, limbisa bana ba yo. Biso bana tobeleli yo. Oh, Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, eh. Limbisa biso bana na yo. Tondimi mabe na biso tosalelaki yo na mokili. Limbisa, eh. Limbisa biso bana na yo. Tondimi mabe na biso tosalelaki yo na mokili. Tata Mfumu a Longo, limbisa, eh. Limbisa biso bana na yo. Biso bana tobeleli mabe na biso tosalelaki yo na mokili. Tata Mfumu a Longo, limbisa biso bana na yo. Biso bana tobeleli mabe na biso tosalelaki yo na mokili. Tata Mfumu a Longo, limbisa bana na yo. Biso bana tobeleli yo. Limbisa bana na yo. Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Biso bana tobeleli yo. Limbisa, limbisa bana na yo. Tata Mfumu a Longo, limbisa, limbisa bana na yo. Biso bana tobeleli yo. Limbisa, limbisa bana na yo. Tozali na bobangi te. Mpo nalandi yo, Nkolo. Nazali na elikya te. Nakolonga mokili. Solo, elonga ezali na yo, Nkolo. Nazali na bobangi te. Mpo nalandi yo, Nkolo. Nazali na elikya te. Nakolonga mokili. Solo, elonga ezali na yo, Nkolo. Nazali na bobangi te. Mpo nalandi yo, Nkolo. Nazali na elikya te. Nakolonga mokili. Solo, elonga ezali na yo, Nkolo. Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. limbisanga. Monguna atelemi, butu moi, kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga lobiko. Kolakisa ngai bisengo bia ye mpo nakweyisama. Nkolo na ngai, elikya na nga se na yo. Monguna atelemi, butu moi, kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga lobiko. Kolakisa ngai bisengo bia ye mpo nakweyisama. Nkolo na ngai, elikya na nga se na yo. Nkolo na ngai, Nkolo na ngai, yokela ngai, nasepela. Nkolo na ngai, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na ngai, Nkolo na ngai, yokela ngai, nasepela. Nkolo na ngai, etumba eleki makasi, longisa nga. Monguna atelemi, butu moi, kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga.